Ĩvindanĩ yĩĩ, mũvũvũano kũkonĩa ũnĩ wa ũtongoi kyamanĩ kya ODM o ũndũ ũmwe na Azimio wendee kũkĩlya makũlyo ma kĩtai. Ndongoi ya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwendee kwĩyaka na kwĩyumĩlya tawe mũtongoi ũla wĩ ngoonĩ ya atĩĩi ma ngwatanĩo ĩĩ ya ũlei, na vandene ta mũkitĩi mũnene wa ene nthĩ ĩvindanĩ yĩla silikalĩ ĩkũmavinyĩĩa. Ateo savalĩ no kana kwĩanĩa yĩna ilĩso na iĩma kauta ila Kalonzo waĩlĩte kũkitana nasyo kyalonĩ kyake kya kwosa ũtongoi wa Azimio, o ũndũ ũmwe na masemba mokĩte ma ũsumbĩ wa mwaka wa 2027. Benjamin Mwaka na livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa. Oyu metho onthe mamũkũnũĩte ndongoi ya ODM Raila Odinga kũlika ũtetinĩ na ũtongoinĩ wa yalata ya Africa ta mwene kĩvĩla nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya nthĩ sya Africa, AU, mwaka ũkĩte, na ũteti wa kũsũsya yantha ya Raila nthĩnĩ wa kyama kyake kya ODM nĩũendee na kũvyũva. Mimi, I'm a founding member of ODM. And I want to tell you, kwa maisha yangu ya kisiasa na nitakayokuwa nayo, unless Raila Odinga aseme tubadilishe mpango. Lakini mimi, I entered politics with Baba, I will exit with Baba. Mimi nataka niwaambie, hii chama ya ODM itaishi baada ya Raila, itaishi baada ya Joho, itaishi baada ya Oparanya, itaishi baada ya Junet, itaishi baada ya Babu. ODM is here to stay for the long haul. Mimi nikisimama mbele yenu, mimi nimekuwa mwanzilishi mmoja wa ODM. Na mimi nataka niambie marafiki zangu ambao wako hapa, Joho ukiwa mmoja na wale wengine, hakuna siku yoyote ambayo hii chama itaenda mahali kama hatushikani. Na mũtĩa ũũ nĩũendee na kũnthaĩka nginya ngwatanĩonĩ yoo ya ũlei ya Azimio One Kenya. Ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩũendee kwĩseũvany'a nesa tawe mũtongoi wa ũlei kũsũsya yantha ya Raila ĩla ũkwathũka ũtetinĩ wa vaa mũsyĩ mwaka ũkĩte, ethĩwa akatw'ĩka mwene kĩvĩla nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya AU. Kalonzo nũthingĩlĩĩlĩte nĩwe ũtonya kũtongosya nthĩnĩ wa kũmĩkelelya silikalĩ oyu ĩvindanĩ na ĩtina wa kĩkũngũ kya kũmanthĩa Raila ũtongoi wa AU kyathela. If you're missing Baba, there's Uncle Steve-O. Remember the things that he has talked about, which he cannot now perhaps speak about because he needs William Ruto's vote. So he cannot now say, "Zakayo, shuka chini." We will say that on his behalf. Na ĩvindanĩ ya oyu mĩtũkĩ, Kalonzo nĩwosete mwanya ũũ kwa vinya w'onthe nũtongoeisye nguthu ya amwe ma ateti nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya Azimio ala methĩĩtwe ungu wa mwavuli wake, Eugene Wamalwa wa kyama kya DAP Kenya na Jeremiah Kioni wa Jubilee, katĩ wa atongoi angĩ kũtambũka kĩkomba vaa mũsyĩ Nairobi na kũũngama na makili ma atandĩthya ala silikalĩ yĩvĩtĩte kũmomboea ivanda syoo sya kũtwaĩĩsya wĩa mĩsinginĩ ya makĩte vakuvĩ na mbũsĩ. Ya nini basi, hata bila kuwapatia notisi, kuja kuharibia maisha? Watoto watasoma kivipi? Yaani ni utu ama ni unyama mtupu. Kuanzia sasa tutaanza kutembea tukiongozwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Wale wengine wote ambao wanataka kutuunga wakuje, twende kwa hii safari. Ateo ĩtalũnĩ yĩĩ ya Kalonzo yĩi na kĩvulany'a kya ateti kuma syamanĩ imwe nene nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya Azimio. Mbee nĩ ateti ma kyama kya ODM, ala kwa vanene meteele mũũngamo wa ndongoi yoo Raila Odinga no kana kũnyuva nzĩa ĩla meũsũĩla ũtetinĩ ũkĩte wa ũsumbĩ, kũkwata mbau Kalonzo kana kũũngama na ũmwe woo ethĩwa ODM ĩkethĩwa ĩlevenĩ kũkitĩa kĩvĩla kĩĩ kya ũsumbĩ, kadi ĩla kyama kĩĩ kũvikĩa ũmũnthĩ yĩthĩĩtwe ĩteumĩlya nesa wandanĩ. Ile kitu hatupendi kuona ni baba akisukumwa. Mkianza kusukuma baba, sisi tunasema, "Hii watu namna gani? Wachana na mzee." Lakini mambo inaenda polepole. Kenya mzima inatarajia kwamba Azimio itakomboa hii nchi. Na nilimwambia Kalonzo ya kwamba shetani asiingilie hapa katikati ati watu wakosane. Ukiona vitu ambavyo inaandikwa kwa magazeti leo hii, wanataka kutusambaratisha. Wanataka waingize fitina ndani ya Azimio. Oh, sijui nani ndio kiongozi, nani atachukua baada ya baba. Mimi na Kalonzo tuliongea, nikamwambia Kalonzo, "We kaa tu hapa nyuma ya baba." Sisi watu ya ODM tunachukuanga instructions from only one center. Baba akisema left, tunaenda left. Akisema right, tunaenda right. Kaa tu hapo nyuma, mambo itakuwa mzuri. Angekuwa hapa, angewaambia Sifuna aliwaambia. Mnanielewa nyinyi watu? Tunaelewana watu ya Machakos, Masaku, tunaelewana? Ĩsavu yĩngĩ yĩũmwe kwa Kalonzo kũkony'a ũtongoi wake nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya Azimio nĩ kũvĩtũkĩthw'a na kũthũkũmĩthw'a kwa livoti ya NADCO. Wendekethyo ũmwe mũnene livotinĩ nĩ kũseũvw'a kwa ovisi wa ndongoi ya ũlei, na kwĩanana na kĩũngamo kya ngwatanĩo ya Azimio oyu, nĩvatonyeka mwanya ũũ wathũkũmĩthw'a waĩle ũthi kwa Mwandu Martha Karua wa kyama kya NARC Kenya, na ũla ũnyuvaninĩ mũvĩtu waĩ mũnini wa Raila, na ũtangaasĩte kana ndeĩsathũkĩa mũndũ o na ũmwe nthĩnĩ wa kũtongoesya ngwatanĩo ũlei Raila alika ũtetinĩ wa Africa. Parties exist to seek power. My brother atafute, mimi nitafute, na wengine wote watafute. Tukutane kwa kiwanja. Hata kwa sacco. Wakati chairman hayuko, nani anakalia? Kwani iko maneno nyingi ya kuongea? Kwani iko mabishano? Kwani vice ni ya nini? Iko maneno si ya kubishana. Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma va kauntinĩ ya Ilovi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka.